Tagi d ttṣawer n warrac-nni imecṭaḥ, les U15, enfin, qqar-asen imecṭaḥ, bien sûr, meẓẓiyit. Ad ten-iḥrez Rebbi, i iruḥen ad leɛben, donc, la finale, la Coupe d'Algérie, la catégorie-nsen. Voilà, akka ten-id-tefka la JSK di la page Facebook-ines. Donc, wikini i iruḥen, ncallah ad d-awin taqbuct n ddabex uḍar azekka, ncallah ad tt-id-awin warrac-akini, ad d-qeɛdeɣ la photo-yakini. Voilà. Anwi wiyiḍ? Au suivant. Voilà. Ad ten-iḥrez Rebbi. Voilà. Wid nettu, Allah ɣaleb, ha? Voilà. Aywa. Anta i d-nesɛedda akk? Wigi d la JSK, d wigi ara yuɣalen ar zdat, bien sûr, les grands joueurs n la JSK. Yamneɛ ad ten-iwali akkagi, akken qqaren, ad d-ufraren, u ad rebḥen les coupes. Voilà, nessaweḍ-d ɣer taggara n, donc, nessaweḍ-d ɣer taggara n, surfet-iyi. Ad d-rreɣ la caméra-nni. Voilà. Akka, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.